Candu Daun. Bukittinggi sanak. Ah, siap. Dari Bukittinggi. Rancak. Ah, ko ketua mah sanak. Ya. Kalau lah abang ko pai aman mah. Tapi kalau ndak pai abang ko, pasti ado yang trouble masinnyo ko mah. Ya. Ah, siap, Bang. Ah, tu. Ya. Oh, ni. Oh, ni. Aman dah. Yang ini dari Pekanbaru, ah. Iya, Bang. Ah, apa perjalanan tadi, Bang? Ah, lancar? Alhamdulillah. Lancar. Ah. Ah, ini. Ini abang kito masih lampu sanak. Lampu tu mudah-mudahan. Ah, berkah. Ah, dari mana, Pak? Awak di Padang. Oh, dari Padang. Bayang ka Pincong. Oh, amin, amin, amin. Aku dapek lampu sudah sanak. Ah, ko yang fotografer Binuang Batang, iko mah sanak ko ah. Baliau ko pamain lama ko. Ah. Ah, tu siap. Dari Padang. Ah, dari Padang, dari Padang. Ah, siap. Ini sampai malam ada ya? Ada. Kan? Mau tu, Bang, Bang. Ya. Eh, tak usah lah, hai. Tak usah lah. Aku dari awak tu. Ah, kuah Junal. Oleh-oleh dari Junal, pek durian sanak. Sagan awak jadi kan? Eh, biasa. Ah, ni Pak kito dari Batusangkar samo Ibu. Ah, selamat datang di Binuang, Ibu. Ya. Ah, selamat datang di Jalan Baru Murialan Panjang. Luar biasa. Pak, tadi perjalanan, Pak? Perjalanan lancar. Ah, lancar ya. Alhamdulillah. Ini pertama kali atau? Yang kedua. Oh, yang kedua. Dulu dengan mobil kah atau dengan motor, Pak? Pakai motor. Oh. Survei beliau patang lah. Alhamdulillah lancar, ah. Baru pertama kali lewat kampung sendiri. Ya, asli ma, Ibu? Bayang. Bayang di ma? Gurun Laweh. Adik Uni. Oh, Gurun Laweh. Adik Uni. Oh, adik fotografer kito kiro sanak. Aku fotografer Binuang sanak aku, ah. Pamain lama kiro sanak. Ah, pamain lama nanjak siko sanak. Ah, ko dari jauah sanak. Ah, dari Riau. Ko yang jilbab ya, biru ko raso-raso kenal mah ya. Siswa kito kiro sanak. Aduh. Ah, ko lai lah, ko ah. Yang ini dari Pekanbaru, ah. Iya, Bang. Ah, apa perjalanan tadi, Bang? Ah, lancar? Alhamdulillah. Lancar. Ah, tuh. Pertama kali, Bang? Iya, baru pertama kali nih naik nih. Alhamdulillah. Ah. Ah, tuh. Siap nih. Lancar, lancar. Lanjutkan perjalanan ke arah Alahan Panjang sanak. Ambo. Ah, ko makan durian lamak udah kito sanak. Oh, iyo. Dari ma? Gua dari Terusan, Bang. Ah. Dari Terusan beliau, ah. Kopi durian, Bang. Oh, wah, iyo tu spesial. Padu, eso. Ah, tu. Ah, Abang kito kembali hadir dari ranah Jeep Club. Agak. Aman, Bang. Ranah Jeep Club kembali hadir. Bara unit, Bang? Lapan. Lapan. Ibu lapan. Ko ketua mah sanak. Ya. Kalau lah abang ko pai aman mah. Tapi kalau ndak pai abang ko, pasti ado yang trouble masin ko mah. Ya. Siap, Bang. Tu. Ya. Oh, ni. Oh, ni. Aman lah? Siap. Ni, perjalanan dilanjutkan setelah rehat sejenak di Puncak Binuang. Biasanya ada yang digendong, tapi alhamdulillah hari ini karena jalan udah aspal, jadi perjalanan udah aman. Ni, Bang. Lanjut. Siap, siap. Siap, Bang. Lanjut. Nah. Siap. Lanjut, Bang, lanjut. Jangan lupa like and subscribe, guys. Oh, siap. Kampung Kito. Siap, hati-hati, Bang. Siap. Bakso bakar, ada baksar, es cendol lampiang. Nah, ini aja sanggup can nanjak sanak tu, yang becak sanak. Ada sekitar delapan, sembilan pedagang di puncak yang pakai motor sanak, dan satu pakai becak. Ini. Alhamdulillah, makin bawa berkah bagi kita semua setelah dibukanya jalan baru Muara Elan Panjang ini. Kemana dah? Aduh. Kita dari mana ko? Ini dikit sileh, Bang. Oh, dikit sileh tak? Apa? Urang batigo. Batigo, Bang. Oke, siap. Nah. Ya, dah, Bang. Oh, Vespa. Dari mana dah? Ko dari Padang Panjang, ko dari Silinjuang. Oh, jauh-jauh mah sanak. Oh, itu Sangka, ya? Oh, Sangka. Ke sana. Oh, siap. Rame, rame, rame. Yup. Oke. Sudah. Lanjut dah, lanjut. Dari mana? Lumpo. Oh, dari Lumpo. Kau pulang lah ka pai ko? Pulang lah. Ka pulang lah. Sip. Dari Lumpo sanak. Oke. Makin rame. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, 10, 11, 12. Waduh, puluhan mobil di sini parkir sanak. Madem. Oh, tak Madem hadir tu ah. Baru sampai, Bang? Baru sampai? Baru sampai, Bang. Tu. Baduo jo ni, ya? Baduo, ya. Duriannyo laris manis sanak ko ah. Wih. Waduh, bayo mah. Lu mantap, mantap. Wah. Mandi. Yuna ko ya santiang ada. Yuna ko mana ko yang pelo, bayo dah. Ayo. Di puncak, nyo nuntuik di puncak Binuang ko dulu mana? Kuah. Nah, yo segeh raso tu nah. Undi. Oh, tu ada apa beda? Ampek dah, ampek. Pasal ampek dah untuk Uda ko ah. Abang itu ko ah, jo Uni tu ah. Lai paneh tadi tu ka jadi Uda. Dek Uni, dek Uni tu kate paneh hari mah sanak. Tadi ujan hari mah. Tu ah. Siap, tambua, tambua. Ko yang udo tu mah sanak. Kalau udo batamu jo udo, ko yang udo ko, udo pesel ko sanak. Jadi, ba tadi udo. Alhamdulillah, rencana saya kan dari seminggu yang lewat mau ke Jalan Alfa ini. Tu. Tadi saya rencana ke sini, karena dilihat dari bawah hujan, ada tumpangan mobil box. Iya, saya langsung naik ke atas. Oh, siap. Saya ingin tahu banget di mana kedai Bambu Juna ini. Ko, ini kedai Bambu Juna. Ko kedai Bambu Juna. Terbukti yang saya lihat selama ini di video adik saya, Siap, siap. Kampung Kito. Terbukti luar biasa. Ah, luar biasa, Udo. Ramai, kunjung lah ramai dari seluruh penjuru pesisir selatan dan seluruh penjuru Sumatera Barat. Ah, ya, siap, Udo. Mudah-mudahan ini jadi surga kita semuanya, ya. Amin, amin, amin. Nah, tu makin rame, Udo. Ah, siap. Ah, nyambat urang nah. Ah, tambuah dah, tambuah dah. Yang durian sanak tu. Ah, ko lado. Nah, rami bana, sanak, rami. Ah, wah. Kalau tibo ni, dari ma ni? Wah. Siap, siap. Oh, ini rame ni, Semerah sanak ni. Rame, rame. Semerah rame ni, ya. Ah, ini ada Semerah. Dari ma? Ya, ya, dari ma, Bang? Dari Bukittinggi, Bang. Oh, dari Bukittinggi. Semerah ni sanak. Ni rombongan dari Bukittinggi sanak. Ah, tu. Siap, Bang. Siap. Ah, siap, Ibu. Sehat, Ibu? Baa perjalanan tadi? Kampuang kito. Ah. Kampuang kito mantap. Rancak bana. Bara rombongan, Bang? Rombongan. Ah, marah. Samo rumahnyo. Ups. Samo bana rumahnyo sanak ko. Ko Jelajah Nusantara ko. Red Club Indonesia. Yang barunyo. Ah, ko mayo, mayo, mayo. Ah, ko yang baru. Oi, candu daun. Bukittinggi sanak. Ah, siap. Dari Bukittinggi. Oh. Rancak bana dari Bukittinggi. Tadi perjalanan dari ma, Bang? Mulai dari Bukittinggi bana? Dari Bukittinggi ka Painan. Oh. Carocok. Lanjut ka siko lah. Berarti ka Padang tadi tak dulu? Ya, ka Padang. Oh, ka Mandeh ya? Ya, Mandeh. Oh, baru langsung kamari ya. Bara motor, Bang? Motor Andre. 18, 18. 18. Peserta? Peserta berapa orang tu? Kali duo. 19 ya. 18 tambah 4, berapa tu? 18 tambah 4, 22. 22, 22 sanak tu. Ah, merah. Luar biasa. Oh, tu. Bang. Ah, ini dari, siap dari Bukittinggi sanak. Yuk. Main, kami masuk konten, main. Ah. Ah, siap, siap. Kalau main, tanya dibagikan. Candu daun. Siapa kita? Candu. Halo. Siapa kita? Candu Raun. Sama kampung kita. Pasti lu, ah. Padahal mabuak minggu matang. Sehari baru. Ah, tu. Ya. Siap, siap, siap. Ya, pakai badunsanak kan. Ya. Siapa kita? Candu Raun badunsanak. Di mana kita? Di kampung kita. Enggak. Di Bayang. Ah, tu. Nah, di Jalan Bayang Alpa. Jalan Bayang Alpa. Ah, tu. Bersama. Udah gitu. Video lo kah? Kok video foto? Siapa yang sorak? Siapa yang sorak? Siapa kita? Lah, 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 Mak. Itu, Mak, itu, Mak. Siapa kita? Ah, itu luar biasa tu. Aduh. Aduh. Sumbarang ibu lah. Siapa kita? Ranu Raun. Bayangan Lampang Panjang. Kampuang kito. Aduh. Siap, siap. Udah ada pengganti. Ya. Udah ada pengganti. Jadi Pak Armen tenang aja, kalau nggak ikut ada ibu kita yang mengganti. Iya. Malah balari mangal bini dah. Tenang. Main. Kalau Main sebenarnya rugi ko. Ndak batamu Juda ko ah. Nah. Ganteng Main. Kalau dak ada. Bisa lah. Aduh, siap, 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 siap. Puncak. Justru itu ada sejarahnya kan. Ah, itu ada sejarahnya tuh. Ah, justru ada sejarahnya tuh. Tulisannya istri malas cuci. Istri malas cuci. Aduh. Ko ya dak? Ada candu raun eh, candu raun. Ada candu raun. Bersama kampuang kito. Ini istri malas cuci. Nanti lah bang tu mau dikit-dikit. Jadi makin rame sanak ini dari Bukittinggi. Sanak kita dari Bukittinggi tadi touring ke arah Mandeh, kemudian ke Painan kalau salah. Kemudian satu baru sampai di Puncak Binuang. Ini Red Club Indonesia Jelajah Nusantara. Ini dari channel Kampung Kito dan Udo Official. Kami semuanya konten-konten kreator pesisir selatan. Dalam negeri berarti. Dalam negeri. Oh, tapi kami juga bisa keluar negeri. Siap, siap, siap. Mantap. Oh.